Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita menyambung pengajian dalam kitab Muqaddimat karangan Al-Imam As-Sanusi radhiyallahu an. Dan kita sedang berada di dalam fasal yang mana beliau membicarakan tentang asal-usul kekufuran dan bid'ah. Asal-usul kekufuran dan bid'ah. Dan pada minggu yang lepas kita sedang membicarakan bahagian yang pertama, yang mana beliau mengatakan wa usul, dia punya tajuk adalah wa usulul kufri wal bid'ah. Ini yang kita maksudkan dengan asal usul kekufuran dan bid'ah sab'atun. Ada 7 perkara. Yang pertama beliau mengatakan al-ijabu dzati wa huwa isnadul kainati ila Allah ala sabili ta'lili wa tab'i min ghairi ikhtiyar. Ini yang kita membicarakan akhir sekali pada minggu yang lepas berkenaan dengan ijab az-dzati, yang mana ini merupakan fahaman ahli falsafah, yang mana mereka mengatakan alam ini wujud dengan wujudnya Allah tanpa kehendak daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka mereka membawa kefahaman ta'lil dengan taba', yang maksudnya dengan wujudnya Allah Subhanahu wa taala, dengan wujudnya Tuhan, wujudnya alam. Maka bukan Tuhan yang menciptakan alam, akan tetapi kewujudan alam itu dia bersangkut paut dengan kewujudan yakni Tuhan. Itu sebab di sini penulis ini mengatakan isnadul kainat ila Allah, yakni nisbah alam ini kepada Allah Subhanahu wa taala ala sabili ta'lil. Ala sabili ta'lil, yakni mereka mengatakan alam ini adalah sebab wujudnya Allah Subhanahu wa taala. Yakni dengan wujudnya Allah Subhanahu wa taala wujudnya alam. Ini yang kita maksudkan dengan ta'lil ataupun taba'. Dengan adanya sesuatu maka berlaku sesuatu. Jadi dia ada talazum yang tidak dapat dipecahkan, dia sentiasa akan wujud begitu. Apabila wujud yang pertama mesti wujud yang kedua. Maka mereka mengatakan wujudnya alam ini dengan wujudnya Tuhan min ghairi ikhtiyar. Maka bukan Tuhan yang berkehendak sedemikian, bukan Tuhan yang berkehendak untuk mewujudkan alam, akan tetapi alam itu wujudnya dengan wujudnya Tuhan. Maka ini adalah apa yang dimaksudkan dengan al-ijabu dzati. Sebab mereka mengatakan alam ini wujud dengan kewajipannya wujudnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya harap tidak ada masalah insya-Allah bagi mereka yang mengikuti. Ini kita telah membicarakan dulu juga, ini berkenaan dengan illah dengan taba'. Sekarang insya-Allah kita masuk kepada yang kedua. Yang kedua adalah fahaman Mu'tazilah, yang mana mereka terkenal dengan fahaman Mu'tazilah, tahsin wa taqbih. Mereka mengatakan wa tahsinul aqli. Tahsin al-aqli maksudnya kaum Mu'tazilah ini mereka mengatakan akal manusia itu dapat memahami apa yang baik dengan apa yang tak baik tanpa wahyu. Tanpa wahyu. Yakni Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia, memberikan manusia akal ini, maka dengan akal ini manusia dapat mengetahui apa yang baik dan apa yang tidak baik. Ini bercanggah dengan fahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah wal Jamaah mengatakan apa yang baik itu apa yang dianggap baik oleh Allah, dan apa yang tidak baik itu apa yang dianggap tidak baik oleh Allah. Bukan apa yang dianggap baik oleh akal ataupun apa yang dianggap tidak baik oleh akal. Kadang-kala akal ini menyangkakan sesuatu perkara itu tidak baik tetapi ia baik. Kadang-kala akal itu menyangkakan satu perkara itu baik akan tetapi tidak baik. Misalnya kita mengatakan misalan menipu adalah tidak baik. Menipu tidak baik. Tetapi kalau sekiranya seseorang yang zalim, yang nak membunuh orang misalan, dia datang kepada rumah kita mencari seseorang yang sedang sembunyi di rumah kita, maka kalau kita mengatakan yang benar yang orang itu ada di rumah kita, maka kita berdosa. Sebab ini adalah orang zalim, dia nak membunuh orang itu tanpa hak. Maka wajib kita mengatakan kepadanya orang tersebut itu tidak ada, wajib hukumnya. Maka di sini menipu tidak dikirakan sebagai perkara yang tidak baik, bahkan ia dikirakan sebagai perkara yang baik. Maka ada situasi-situasi yang mana dibolehkan seseorang itu menipu. Begitu juga dalam peperangan. Seperti mana Nabi SAW ini mengatakan al-harbu khid'ah. Peperangan itu adalah satu
sesuatu yang ni tipu daya. Maka berkenaan dengan peperangan boleh hanya digunakan ini strategi yang tipu daya untuk mengalahkan musuh. Maka ini yang sebagai misal kita mengatakan apa yang baik itu dianggap baik oleh Allah, apa yang tidak baik, apa yang dianggap baik oleh Allah Subhanahu Wa Taala, bukan oleh akal. Sebab akal ini mungkin dia akan menganggap sesuatu perkara yang baik sebagai tidak baik, ataupun perkara yang tidak baik sebagai baik. Itu sebab kita lihat manusia ini berbeza-beza mereka punya fahaman bila mereka menggunakan akal. Ada orang yang ni melihat yang ni misalan mungkin dia mengatakan penzinaan adalah perkara yang baik, freedom yang ni bagi manusia. Tapi ada orang yang mengatakan penzinaan ini tidak baik, dia akan menyebabkan ini masalah. Ini kita bicarakan kalau yang orang bukan Islam ya. Kalau mereka setakat ini kembali ini kepada akal mereka. Ahli falsafah kita lihat di barat disebabkan yakni mereka masuk yakni kepada yakni ketidakberimanan kepada apa-apa yakni Tuhan, maka mereka kembali yakni kepada akal mereka untuk menentukan apa yang baik dan apa yang tidak baik. Dan kita lihat yakni banyak percanggahan yang di antara mereka. Ada sebahagian daripada mereka mengatakan ini baik, ada ini tidak baik, ada mengatakan benda ini tidak boleh kita mengetahui secara pasti. Maka apa yang baik bagi kamu adalah bagi kamu, apa yang baik bagi saya adalah bagi saya. Maka keluar yang ini fahaman relativism. Ini yang menjadi masalah ini hari ini. Sehingga kan seseorang itu mengatakan kalau kamu menganggap diri kamu sebagai lelaki maka kamu adalah lelaki, kalau kamu menganggap diri kamu sebagai wanita maka kamu adalah wanita. Jadi sekarang ini semua balik ini kepada individu. Semua balik ini kepada akal yang ni individu. Ini adalah fahaman yang sangat bahaya, sebab yang ni dia dapat melakukan pencanggahan yang ni di antara hakikat-hakikat yang diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kembali kepada apa penulis mengatakan wa tahsinul aqli wa huwa kaunu af'alillahi ta'ala wa ahkamihi mauqufatan aqlan. Jadi kita lihat ini apa penulis ini mengatakan. Dia mengatakan tahsin aqli ini adalah kepercayaan ini bahawasanya perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala dan hukum ahkamnya kembali ini kepada akal. Kembali ini kepada akal. Apa maksudnya? Yakni seperti mana kita mengatakan kaum Mu'tazilah ini, mereka apabila mengatakan apa yang baik itu apa yang dipandang baik oleh akal, apa yang tidak baik itu apa yang tidak pandang tidak baik oleh akal. Maka mereka mengatakan wajib bagi Allah Subhanahu Wa Taala melakukan apa yang baik, dan wajib bagi Allah Subhanahu Wa Taala tidak melakukan apa yang tidak baik. Jadi mereka terjerumus ini dalam masalah ini. Yakni sehingga kan mereka mengatakan wajib bagi Allah melaksanakan apa yang baik. Baik berdasarkan dengan apa? Berdasarkan dengan akal. Wajib bagi Allah Subhanahu Wa Taala meninggalkan yang tidak baik. Yang tidak baik berdasarkan kepada apa? Berdasarkan kepada akal juga. Maka di sini kecelauan yakni Mu'tazilah. Dan mereka mengatakan semua perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala wajib, yakni perbuatan Allah hanya melakukan perkara yang baik dan meninggalkan perkara yang tidak baik. Begitu juga dengan hukum ahkamnya. Begitu juga dengan hukum ahkamnya, dan begitu juga natijah daripada hukum ahkamnya. Ini yang beliau mengatakan yang selepas itu, alal aradi wa huwa jalbul masalihi wa darul mafasid. Yani hukum ahkamnya, maksud daripada hukum ahkamnya mesti yakni membawa yakni kepada kebaikan dan mencegah ini daripada keburukan. Jadi kalau kita tidak faham ini masalah ini, mungkin kita akan mengatakan betul juga ya. Mungkin kita akan mengatakan ini misalan apa salahnya? Tapi ini di mana ini salahnya? Pertama sekali seperti mana kita mengatakan, akal ini dia bukan yakni sesuatu yang menentukan apa yang baik dan tidak baik. Bukan ini akal. Apabila manusia menggunakan akalnya untuk menentukan, maka kita akan lihat banyak perbezaan yang akan berlaku ini di antara manusia. Taib. Jadi dalam Islam kita mengatakan kebaikan dan keburukan itu apa yang dipandang oleh Allah, bukan oleh akal manusia. Tapi sekarang masalahnya bila mereka menjadikan akal itu sebagai kayu ukur apa yang baik, apa yang tidak baik, maka mereka mengatakan wajib bagi Allah melaksanakan apa yang baik dan wajib bagi Allah meninggalkan apa yang tidak baik. Dan hukum ahkamnya juga harus dan wajib yakni menentukan kebaikan dalam maksud hukum ahkam itu diwajibkan ataupun disunatkan, dan mencegah yakni apa yang tidak baik. Maka di sini perbezaan ini Ahlu Sunnah wal Jamaah ini dengan Mu'tazilah sekali lagi. Kita pertama sekali mengatakan bukan akal yang menentukan apa yang baik yang tidak baik,
ia adalah Allah Subhanahu Wa Taala, wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang menentukan apa yang tidak baik. Perkara yang kedua adalah perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini sangat penting jemaah yang dirahmati Allah. Mungkin bagi mereka yang betul-betul nak ikuti pengajian ini, perlu untuk tulis ini. Kalau tak, benda-benda seperti ini akan terlepas ya. Jadi ini kadang-kala dia bukan susah, tetapi dia nak kena difahami dengan terperinci sikit. Kalau tak, ini kita tak dapat dia. Kadang-kadang ini dia begitu ya. Tadi yang pertama saya sudah mengatakan. Yang kedua ada berkenaan dengan perbuatan Allah. Kita lihat di sini penulis mengatakan wa huwa kaunu af'alillah. Af'al maksudnya perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Ahlus Sunnah wal Jamaah mengatakan perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala bukan sesuatu yang diwajibkan ke atasnya. Perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala bukan sesuatu yang diwajibkan ke atasnya. Apa maksudnya? Kita tidak boleh mengatakan ada perkara mewajibkan Allah melakukan sesuatu. Kita tidak boleh mengatakan, akal mengatakan ini adalah perkara yang baik, maka wajib Allah melakukan perkara yang baik. Apa maksudnya sekarang? Yakni wajib bagi Allah melakukan apa yang baik. Wajib bagi Allah. Ahlus Sunnah mengatakan tidak ada perkara yang mewajibkan Allah. Ini perlu kita faham dengan baik. Tidak ada perkara yang mewajibkan Allah untuk melakukan sesuatu. Perbuatan Allah adalah jaiz. Mungkin kita kena tulis ini ya. Perbuatan Allah yang hukumnya adalah jaiz aqli dan bukan wajib aqli. Ini daripada perbezaan kita dengan Mu'tazilah. Mu'tazilah mengatakan perbuatan Allah yakni diwajibkan ke atas Allah. Diwajibkan bagaimana? Wajib Allah melakukan apa yang baik dan wajib bagi Allah meninggalkan apa yang tidak baik. Kita mengatakan ini mustahil. Apa sebabnya? Sebab tidak ada perkara yang mewajibkan Allah melakukan apa saja. Sebab kalau Allah diwajibkan, ini maksudnya Allah tidak ada kehendak. Dan mengingkari kehendak bagi Allah Subhanahu Wa Taala boleh menyebabkan kekufuran kalau kita tidak berjaga-jaga. Jadi ini adalah perkara yang kedua. Perkara yang ketiga adalah, jadi perkara yang pertama adalah maksud tahsin aqli. Perkara yang kedua tentang perbuatan Allah, kita mengatakan perbuatan Allah tidak dipaksa, bahkan Allah melakukan apa yang dia suka, bukan apa yang dipaksa. Dan baik dan baik adalah penentuan Allah dan bukan penentuan ini akal manusia. Yang ketiga adalah berkenaan hukum ahkam. Bagaimana dengan hukum ahkam? Kenapa Allah mengharamkan zina? Kenapa Allah mewajibkan salat? Adakah hukum ahkam ini Allah Subhanahu Wa Taala berkait dengan apa yang dipandang baik bagi manusia, yang mana diwajibkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan hukum ahkam yang bersamaan dengan kebaikan oleh akal ini manusia? Ataupun kita mengatakan hukum ahkam Allah Subhanahu Wa Taala tidak yakni dipaksa. Allah Subhanahu Wa Taala dia yang menurunkan hukum ahkam berdasarkan dengan kehendaknya, bukan diwajibkan ke atasnya. Jadi kita ada dua perkara di sini. Kita ada tentang perbuatan Allah dengan hukum ahkam Allah Subhanahu Wa Taala. Kita mengatakan perbuatan Allah tidak dipaksa, bahkan Allah melakukan apa yang disuka, ikhtiar yakni dengan kehendaknya. Perkara yang kedua adalah Allah Subhanahu Wa Taala mengharamkan, mewajibkan, ini hukum ahkamnya, juga tidak dipaksa. Tidak ada perkara yang memaksa Allah mewajibkan sesuatu. Tidak ada perkara yang memaksa Allah mengharamkan sesuatu. Allah Subhanahu Wa Taala mewajibkan apa yang dia mahu mewajibkan tanpa ada paksaan apa-apa terhadapnya. Allah Subhanahu Wa Taala dia mengharamkan berdasarkan dengan kehendaknya. Dia mewajibkan berdasarkan dengan kehendaknya. Maka tidak ada perkara yakni yang memberikan kesan kepada Allah Subhanahu Wa Taala di dalam hukum ahkamnya. Ini juga berbeza kita dengan Mu'tazilah. Mu'tazilah mengatakan hukum ahkam Allah wajib bersamaan dengan maslahah, yakni maslahat bagi manusia, kebaikan bagi manusia. Dan wajib yakni menjauhkan keburukan yakni bagi manusia. Kita mengatakan ini tidak diwajibkan atas Allah Subhanahu Wa Taala. Ini tidak diwajibkan yakni atas Allah Subhanahu Wa Taala melakukan sedemikian. Akan tetapi kita mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala apabila mewajibkan sesuatu, maka ini adalah daripada kelebihan Allah Subhanahu Wa Taala untuk mendatangkan kebaikan bagi kita. Daripada kelebihan, bukan kewajipan. Jadi di sini kita ada perbezaan yang di antara kita mengatakan wajib Allah menurunkan hukum ini, mengharamkan perkara ini sebab ia tidak baik. Beza kita mengatakan Allah mengharamkan perkara ini daripada karunia-Nya, sebab dia mengetahui perkara ini akan mendatangkan tidak baik bagi kita, maka dia mengharamkannya.
Maka di sini kita mengatakan pengharaman adalah daripada karunia Allah SWT. Kewajipan juga adalah daripada karunia Allah SWT. Allah mengetahui perkara ini adalah baik bagi kita, maka dia mewajibkan kita. Allah mengetahui salat adalah baik bagi kita, maka dia mewajibkan kita salat. Allah mengetahui zina adalah buruk bagi kita, maka dia mengharamkan penzinaan. Allah mengetahui pencurian adalah buruk bagi kita, maka dia mengharamkan pencurian. Allah mengetahui ketaatan kepada ibu bapa adalah baik bagi kita, maka dia mewajibkan. Jadi dia mewajibkan dengan kehendaknya. Bukan ini disebabkan diwajibkan ke atasnya, tetapi dengan kehendaknya. Dan kebaikan itu adalah daripada karunia-Nya. Dia mengetahui apa yang baik bagi kita, maka dengan karunia-Nya dia mewajibkan. Bukan yang ini daripada dipaksa. Jadi saya rasa tidak ada masalah ya. Ini yang penulis ini mengatakan mauqufatan aqlan 'alal aradi. Ini adalah fahaman Mu'tazilah ya. Mu'tazilah mengatakan perbuatan dan hukum Allah Subhanahu Wa Taala semua berkait dengan maslahat ini bagi manusia. Maksudnya wajib Allah melakukan dan menurunkan hukum apa yang terbaik bagi manusia, dan mengharamkan, wajib bagi Allah mengharamkan apa yang buruk ini bagi manusia. Jadi ini adalah daripada asal yakni bid'ah. Kita mengatakan inilah perkara yang bid'ah ini di dalam akidah. Kita tidak boleh mengatakan sesuatu perkara memaksa Allah Subhanahu Wa Taala. Kita pergi kepada yang seterusnya. Seterusnya yang ketiga, beliau mengatakan wa taqlidu radi. Yani taklid ar-radi ini maksudnya mengikuti dengan buta. Mengikuti dengan buta. Maksudnya mengikut sesuatu perkara yakni dengan buta, dengan tidak mengetahui apa dalilnya, tidak mengetahui mengikut satu kebatilan yakni dengan tidak mengetahui apa dia punya basis. Ini adalah taqlidur radi. Sebab perkataan taklid maksudnya mengikut sesuatu tanpa memahami kenapa dia ikut. Satu orang sembah bahala, kita mengatakan, kenapa kamu sembah bahala? Sebenarnya saya tak tahu kenapa saya sembah bahala. Sebab ibu bapa saya sembah bahala, maka saya pun sembah bahala. Ini adalah taqlidur radi. Taklid, yang ini maksudnya dia mengikuti sahaja, tapi dia pun tak faham kenapa dia melakukan perbuatan seperti ini. Seperti orang Arab jahiliyah, apabila mereka ditanya, kenapa yang ini kamu sembah ini kepada bahala? Apa mereka mengatakan? Wajadna aba'ana. Kami mendapati datuk moyang kami melakukannya, maka kami pun melakukannya. Maka Allah Subhanahu Wa Taala mengancam taklid seperti ini. Taklid ar-radi wa huwa isbatu talazum baina amrin wa amrin wujudan wa adaman. Wa huwa mutaba'atul ghair li ajlil hamiyati wa ta'assub. Jadi taklidur radi maksudnya mengikut orang lain disebabkan ta'assub. Ta'assub dan disebabkan keadaannya, disebabkan dia punya bangsa, disebabkan bangsanya melakukan sedemikian, disebabkan adat istiadat kaumnya, disebabkan ibu bapanya melakukan sedemikian, disebabkan kawannya melakukan sedemikian. Jadi ini adalah apa kita mengatakan hamiyah. Hamiyah ini maksudnya kalau dalam bahasa kita mungkin kita mengatakan apa? Seseorang itu macam dia ada macam semangat. Disebabkan keluarganya, disebabkan kawannya, disebabkan dia punya geng, disebabkan dia punya ini kita mengatakan hamiyah dan ta'assub. Dia ada ta'assub kepada sesuatu kaum ataupun sesuatu fahaman dan sebagainya. Min ghairi talabin lil haq. Tanpa dia mencari apa yang hak. Yang penting dia mengikuti apa yang dibawa oleh bangsanya ataupun oleh warna kulitnya ataupun oleh apa kita mengatakan kampungnya dan sebagainya. Dan ini kita lihat banyak yang berlaku misalnya setengah-setengah bangsa mereka ada amalan-amalan mereka yang tertentu. Maka mereka melakukan amalan-amalan ini bukan kerana sama ada dia hak ke bukan hak, tetapi ini adalah kebanggaan, sebagai satu kebanggaan bagi bangsa. Maka mereka melakukan perkara-perkara yang syirik sebagai misal mereka sembah bahala, mereka minum air kencing daripada binatang dan sebagainya. Bukan maksudnya mereka nak mencari yang hak, tetapi ini semua adalah setakat untuk menunjukkan bahawasanya mereka bersama dengan kaum mereka yang melakukan perkara-perkara yang batil ini. Maka ini adalah taklid ar-radi, mengikut-ngikut benda yang batil tanpa mengetahui yang hak, tanpa bukti, tetapi disebabkan asabiyah, disebabkan hamiyah. Selepas itu warabatul adi huwa isbatu talazum baina amrin wa amrin wujudan wa adaman biwasitatit takarrur. Berkenaan dengan rabatul adi ini adalah berkenaan dengan ikatan yang berdasarkan dengan hukum adat. Kita mengatakan hukum adat balik kepada apa? Ulangan.
Jadi misalan kita mengatakan air menghilangkan haus, yakni tiap-tiap kali kita haus kita minum air, maka ada ikatan di sini. Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan air sebab menghilangkan haus. Tetapi ini adalah ikatan adi. Ini adalah ikatan adi. Ini yang penulis mengatakan definisinya isbatu talazum baina amrin wa amrin wujudan wa adaman biwasitati takarrur. Bagaimana ikatan ini wujud? Dengan ulangan. Sebab tiap-tiap kali kita minum air, haus hilang. Tiap-tiap kali kita minum air, haus hilang. Maka ini adalah sebab hilangnya haus. Kenapa penulis mengatakan di sini? Sebab ada manusia dia terjebak dalam kekufuran di sini. Apabila dia beriman kepada asbab, dia mengatakan air yang menghilangkan haus saya. Sebab saya tiap-tiap kali saya minum air, haus saya dihilang. Maka air yang menghilangkan haus. Maka ini membuat orang terjebak dalam kekufuran. Apabila dia meyakini bahawasanya asbab ini ada kuasa. Jadi manusia apabila terjebak dalam masalah ini, dia tidak dapat membezakan apa itu asbab dan siapa yang menciptakan asbab, maka manusia terjebak dalam kekufuran. Itu sebab Al-Imam Sanusi membawa perkara ini salah satu daripada asal usul kekufuran, yakni apabila manusia beriman kepada asbab yang berdasarkan dengan adi, iaitu disebabkan ulangan. Dan benda seperti ini dia boleh berubah. Ada orang minum air tak haus juga, tak hilang hausnya. Allah yang menciptakan, yakni hilangan bagi haus. Air tidak ada kuasa untuk menghilangkan haus. Ia menghilangkan haus dengan izin Allah. Allah yang menciptakan hilangan ini bagi haus. Begitu juga perkara-perkara yang lain. Ini dalam ilmu sains ya. Dalam ilmu sains ya, apabila kita membicarakan ini, misalan api membakar, awan menurunkan hujan, obat ini boleh mendatangkan syifa, vaksin Pfizer ke apa lagi satu, boleh menjaga seseorang ini daripada COVID dan sebagainya. Ini semua adalah rabatul adi. Ini semua adalah hukum adi. Yang ini disebabkan ada eksperimen. Mereka ada eksperimen dulu. Mula-mula eksperimen atas binatang. Lepas itu mereka mendapati binatang semua bagus dan sebagainya. Eksperimen kat manusia pula. Lihat ini 10 orang, 20 orang bagaimana. Ada perbezaan tak? Maka setelah ini beberapa lama, maka mereka pun ini memberikan kepada orang lain. Jadi ini adalah berdasarkan ini dengan takarrur, iaitu dengan ulangan. Maka ini perkara ini dia boleh berubah sebab Allah Subhanahu Wa Taala yang memberikan kesan, bukan vaksin, bukan yang ini asbab. Tapi kalau manusia beriman yang ini kepada asbab, ini yang kita maksudkan masalah dalam akidah. Selepas itu beliau mengatakan wal jahlun murakkabu huwa an yajhala al-haqqa wa yajhala jahlahu bihi. Ini berkenaan dengan jahil murakkab. Daripada sebab kekufuran dan terjerumus dalam bid'ah adalah jahil murakkab. Apa maksudnya? Satu orang ini dia menyangkakan dia mengetahui, tapi sebenarnya dia tidak mengetahui. Dia tidak mengetahui yang dia tidak mengetahui. Dia tidak mengetahui yang dia tidak mengetahui. Sebab dia menyangkakan dia mengetahui. Jadi orang seperti ini, walaupun kita nak menerangkan hak kepadanya, dia tidak akan menerimanya. Sebab dia yang mungkin yang akan dakwah kepada kita. Dia akan menasihatkan kepada kita, kamu nak kena ikut kepada hak, kamu nak kena beriman kepada perkara ini, kamu nak kena melakukan perkara ini. Tetapi fahaman dia tak betul. Tapi disebabkan dia menyangkakan dia betul, maka kita cuba nak membetulkan dia, dia pula membetulkan kita. Jadi jahal murakkab ini adalah daripada sebab manusia tidak mendapat hidayah. Sebab bagaimana kita nak ajar satu orang yang dia meyakini, yang dia mengetahui sedangkan dia tidak mengetahui. Jadi obat bagi orang seperti ini, kita nak kena mengeluarkan kejahilannya yang dia mengetahui dan membuktikan kepadanya yang dia tidak mengetahui, baru kita memberikan kepadanya ilmu. Baru kita mengatakan ini perkara hak. Selagi itu dia tidak akan menerima hak. Ini juga kita lihat ramai yang ni orang di luar sana, mereka meyakini dengan satu perkara yang asasnya batil. Tetapi disebabkan mereka dah terberdaya dengan fahaman ini, mereka sudah daripada kecil dan sebagainya, mereka berpegang kepada fahaman ini, maka mereka menyangkakan mereka atas hak dan manusia yang lain semua atas batil, dan agama yang lain semua adalah batil. Sebagai misal, agama dia yang Masya Allah yang betul dan sebagainya. Dan walaupun dia atas kebatilan, tapi dia tidak dapat melihat yang dia atas kebatilan. Jadi dia cuba nak berdakwah kepada orang pula, walaupun dia atas kebatilan. Apabila kita nak membetulkannya, dia mati-mati ini tidak akan mengikuti. Sebab dia menyangkakan dan dia meyakini bahawasanya dia mengetahui yang hak dan kita tidak mengetahui, sedangkan dia tidak mengetahui. Selepas itu penulis ini mengatakan watamassuku fi aqaidil iman. Ini insya-Allah kita tangguhkan pada minggu yang akan datang sebab bahasnya ada panjang sedikit.
Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.